No. Także ja jestem Niklaus, a to jest Wiedźmin i szukamy... Ała! Zabolała mnie noga. Magicznych fasolek. A na razie się bijemy. Nie może być żadnych spoilerów, ani małych, ani dużych. Wszystko są bany. Za takie rzeczy. Pa para pa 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 pa. A, to ten mały głupi. Mały głupek. Dobra. Gdzie jest mój magiczny koń z rogiem na czole? Tempo, tempo! Tempo! No! No! Tutaj zebrałem... A ja z nią idzie handlować. Czy ona ma dużo pieniędzy? No, gołąbki, czego chcecie? Pohandlować. Co tam w ogóle masz na sprzedaż? Tak jak mówiłam. Ona jest biedna. Jeden miecz kupi. Drugi i po hajsie. Tracimy tutaj czas. Siana, chodź. Nie no, sprzedałem, to o co ci chodzi. Deal jest zrobiony. Zdealowany. Nie, nie można nic spoilować. Wszystkie spoilery są bany. Za małe rzeczy również. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Siema, tu Polak, witam. Tu to Polak, przepraszam. Nie ma moda, nie ma banów. Pana to. Da się. Dobra, z młynka. Siema, modliszek. Lubiłaś Annę Henrietę? Żartujesz? Uwielbiałam ją. Moja młodsza siostrzyczka, taka piękna, taka słodka. Co tu się dzieje? Jak mnie wyrzucali z pałacu, nawet nie wyjrzała z okna. Może nie wiedziała. Co to z... I nie mogła dać mi amnestii, jak już została księżną. Ha? Aha. Proszę cię. Oj, Geralt, Geralt. A mówią, że to ja jestem okrutna. Ej, czy ja tego nie zebrałem wcześniej? A, chyba nie. Jak widać. Mi się wydawało, że ja potem... sejwowałem. Ale widocznie nie. No dobra. To wezmę. Sobie przebicie... pancerza. Przyrost adrenaliny. I szansa na szympansa. Podpalenie. Dobra, spoko. A, teraz jestem przeciążony. Czy to starczy?
starczy. Mam za dużo rzeczy. Ten Tutaj rycerz mnie- nie wygląda jak z bajki. Ostatnio pokierował taki ten... Ciekawe, jak się tym Jak to się nazywa? Świetlik, Dawniej co płomyk, jakiś czas coś tam. natykałyśmy się na takiego zamarrietto. Błędnych rycerzy jest więcej niż księżniczek. Więc Ciekawe, niektórzy czy idzie dojść do wybrali tego, się obawialnie do w końca podziemiu tęczy. tutaj w poszukiwaniu swojej tamulki z bajki. A potem Oj, oj, dopadły jedzie. ich skrzaty. Co za Siema, Alex. Poznajesz? To z tej bajki o smoku wyzimskim, co go całą się... Z młynka. Na pewno. Wioskowy przygód. Ja sprzątam. Dobra. Musi mi się drzeć pogotowie. Czy muszą teraz ludzie umierać? Zawsze wchodziłyśmy na górę po warkoczu, ale nigdzie go nie widzę. Dziwne. Znajdziemy inne wejście. No bez jaj. To wieża długowłosej? Zgadza się. Jeszcze wyższa niż ją zapamiętałam. Czekaj. Pamiętasz, co Juzio mówił o trzeciej fasolce? Może się pali. Jest u Może mi się łysego chałupa pali, a ja parobka nie wiem. głęboko pod ziemią. Tak, to musi być to. Chodź. Tu można by się podciągnąć, potem przeskoczyć. A co Skoro ty... tak mówisz- Ej, mam zepsuty mam miecz. A dlaczego? A czemu? Może to do Niklausa. Do mnie, a mi coś jest? Czuję się dobrze. Czekajcie, gdzie są te wszystkie fajne... Tutaj. O. Strasznie szybko się Ja to poczekam psuje. na dole. Spinaczka to nie jest moja mocna strona. Kipnął Ciało gościu. księcia. Próbował uwolnić długowłosą, ale skręcił kark. No szkoda gościa, no. Ale nie nasza wina, nie nasza sprawa. Nie, kurde! Ja chciałem tylko wskoczyć. Fail. Ciekawe, gdzie był save. Mam nadzieję, że... czy potrafiłem zepsuć komputer? Nie. Nie psułem komputerów. Geralt też próbował ją uwolnić i nie uwolnił. Tu można by się O, podciągnąć, potem przeskoczyć. Skoro tak mówisz, to ja poczekam na dole. Spinaczka to nie jest moja mocna strona. Teraz ładnie. Ciało księcia. Próbował uwolnić długowłosą, ale skręcił kark. Trzeba było ładnie po drabince wejść, delikatnie. No nie takie cuda robić. O, tak. Właśnie, trzeba by naprawić sobie miecz. Dziwnie to skakanie wygląda. Ba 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 ba. O kurde. Ale jaja. Ale jaja. A! Idź!
Nie trzeba było łapać w Irden nic. Wszystko można siłą miecza. Proszę, żółta fasolka. Jednak Lol, opłaciło jak to się znikło. całe wspinanie. Drogie zabawki. A jak ją walnę ze znaku, to się tak zakolybie? Myślałem, że się będzie kolybać. No ale nie. Może to i dobrze, to przynajmniej takiego sadyzmu nie ma. Dobra, idziemy na dół. Teraz pewnie się zabiję jeszcze raz, jak będę złaził. O, dobra. Aha, do wody. Teraz chyba nie. Czyli teraz chyba już nie. Nie jestem przekonany. Boję się. Wolę normalnie zejść. Nie wierzę, żeby mi się nic nie stało. To nie asasyn. Siema, szefowo. I jak? I jak? Fasolkę mam, ale długowłosa. Znudziło jej się czekanie na księcia na białym koniu. Dziwisz jej się? Dzisiejsi faceci. Mięczaki i modnisie. I dlatego właśnie wybrałaś sobie wampira? Detlaf, on był narzędziem. Tylko i wyłącznie. Szkoda, że o tym nie wiedział. Nikomu nie można ufać. Ja się tego nauczyłam już dawno temu. Teraz jego kolej. Od początku chciałaś go użyć? Nie. Na początku po prostu mnie zaintrygował. Wiesz, jak to było? Kilka lat temu w Metinie. Miałam tam opchnąć łupy u W znajomego Metinie? pasera. Okej. Kiedy się targowaliśmy, do środka wszedł Detlaf. Chciał sprzedać srebrny świecznik. Trzymał go przez sukno. To mnie zaciekawiło. Wyszłam za nim, śledziłam go, ale szybko połapał się co i jak. No tak. Nadludzkie zmysły. Skręcił w ślepą uliczkę. Kiedy weszłam tam za nim, wyskoczył z zawęgła, pokazał zęby. Chciał mnie wystraszyć. Ale to nie zrobiło na mnie wrażenia. W końcu sama jestem potworem, co nie? No. Wyższy wampir nie zrobił na tobie wrażenia? No. Nie wiem, czy gratulować odwagi, czy współczuć głupoty. Zawsze dobrze dogadywałam się z groźnymi milczkami. To miała być aluzja do mnie? O matko, świat nie kręci się wokół ciebie, Geralt. Ale w gruncie rzeczy trochę go przypominasz. Dusisz w sobie emocje i udajesz obojętnego. Widzisz, gdy poznałam Detlafa, jakoś instynktownie wiedziałam, że on tak naprawdę nie chce zrobić mi krzywdy. Że próbuje mnie przegonić, bo sam się boi. Teraz już rozumiesz? Powiedzmy. I co było dalej? Zaczęliśmy rozmawiać. Spotkaliśmy się raz, drugi, trzeci. No i się we mnie zadłużył. Z początku mnie to nawet bawiło. Ale tylko z początku. Bo on nie kochał jak człowiek, tylko jak zwierzę. Na zabój, bezwarunkowo, dziko. Ciężko odwzajemnić takie uczucie. Nawet komuś mniej pokiereszowanemu ode mnie. Więc któregoś dnia po prostu zniknęłaś. Tak, nie dałoby się inaczej. On by nie zrozumiał tych naszych zostańmy przyjaciółmi, Nie. nie zasługuje na ciebie i tak. O Boże. Tragedia. Ale potem, kiedy postanowiłam, że jednak wrócę na stare śmieci, przypomniałam sobie o nim i pomyślałam, że może mi się jeszcze przydać. I grasz z ogniem. Pewnie, że tak. I albo się poparzę, albo puszczę wszystko z dymem. Innej opcji nie ma. Siema, Kubikson. Po tym wszystkim, co zaszło, Klątwa friendzona. nie boisz się spotkania z Detlafem? Najgorsza. Poradzę sobie z nim.
Skąd ta pewność? Ty na niego patrzysz jak wiedźmin i widzisz potwora, a ja wiem jaki jest naprawdę. Możesz być spokojny. Dobra, chodź. Jeszcze trochę i będziemy mogli się pożegnać z tymi cholernymi bajkami. Teraz trzeba je tylko posadzić na tej przecince, za wieżą długowłosej i przygotować się na spotkanie z gigantem. Jaki zaś gigant. Aha. No, chodźcie szefy. No, Geralt, nie tam, ale tu. No, odpalej młynek. Dobra, to tu. Wyciągaj fasolki. Wyciągaj fasolki. No dobra. Wyciągamy. Ała. Czekaj. Bo? Łodyga wyrośnie gwałtownie. Bardzo gwałtownie. Trzeba uważać. Siema hajczy. Dobra, wrzucaj! Chyba nie działa. Zawsze coś się musi stać. LOL. Jednak działa. Faktycznie. Ostatnia prosta. Gwałtownie. To jak w Mario, jak na końcu jak się idzie do zamku i tam wyrasta potem ta roślinka, nie? Coś takiego. Niesamowite. O kurde. To jest... Fajniej było na dole. Czas na podziwianie widoków będzie później. Wpierw musimy uporać się z nim. Aha! Kojarzy mi się z tym Draugirem. Chmurny gigant. A ja mam miecz zdupiony, to jest the best thing. Dobra, czekajcie, ja muszę sobie zobaczyć. Gdzie on jest? Nigdzie go nie ma. To w jakiej on jest kategorii? LOL? To ja nie wiem, co ja mam na niego użyć. Hybryda. Drakonidy, wampiry. Na pewno nie jest wampir, to nie jest trupojad. To nie jest zwierzę, może być istota magiczna. Ogrowatych. No dobra, niech będzie.
O lol. Co się odjebało, to ja nawet nie. No to nie będzie łatwe. Coś takie mam wrażenie. Dobra, młynek i idzie. Jak on w to walił, to go prąd kopał. I bez to easy peasy. Jak na potwora z bajki. To był całkiem mocny przeciwnik. Mówiłam, że ta kraina zdziczała, ale nie sądziłam, że aż tak. Nie mogę się pozbyć wrażenia, że zrobiłaś to specjalnie. Niby po co? Chciałaś się pozbyć strażnika. Jesteśmy prawie u wyjścia, więc nie jestem ci już potrzebny. Mylisz się. Ciągle jesteś mi potrzebny. Lol, jakie tu się robią te Tak? smutne motywy. Do czego? Chcesz mnie zmanipulować, tak jak Detlafa. Nie, chcę od ciebie czegoś znacznie prostszego. Potrzebuję mężczyzny, Geralt. Nie patrz tak na mnie. Nie wiem, co się stanie, kiedy stąd wyjdziemy. Potraktuj to jak moje ostatnie życzenie. Chyba się zgodzę. Najwyżej się da plus 18 na YouTubie. Ale tak, że na mgle? Ue, nie patrzcie. Lol, what? Kurde, to jak w kosmosie, nie? Ale sprytnie cenzurę zrobili mgłą. Nie musieli dawać takiego paska czarnego. Nie patrzcie, bo cycki są i będziecie w nocy się moczyć. Albo to od ognia było. Aż się wzruszyłem chyba. Rozstaniemy się bez słowa? A co? Chciałeś mi coś powiedzieć? Właściwie masz rację. Żadna jeszcze cię tak nie potraktowała, co? Nie przypominam sobie. Nie no, w sumie to... W takim razie masz okazję poczuć się jak wiele kobiet w tym świecie. Zdarzało się. No ja będę taki niepoprawny marzyciel. Im powiem, że mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Mimo wszystko mam nadzieję, że ta bajka się dobrze skończy. Dla mnie, dla ciebie, dla wszystkich. Możliwe, że to będzie zależało od ciebie. Nie rozumiem. Co chcesz przez to powiedzieć? Na razie nic więcej niż to, co właśnie usłyszałeś. Chodź, zaprowadzę cię do wyjścia. Ale chciałem zebrać lód z tego, co go zabiłem. No nie zdążyłem. Przykra sprawa. A nie, mogę. O, bardzo dobrze. Chyba.
Jest? Jest. Oko to był cyklop, teraz dopiero wiadomo. Błędny ognik. Chyba chce mi coś pokazać. Uważaj, nie można im ufać. No jak nie można, jak można. One są pożyteczne. Ostatnio mi pokazał fajny miecz. Geschäft? What? Ej, zajebisty. I to jeszcze lepszy od mojego. Geschäft. I mogę sobie w niego dać te łone. Siła ataku, pancerza to bez sensu. Jakieś takie jak najlepsze. Do ataku sobie dołożę. Do przyrostu adrenaliny. I do mocy znaków. O. Taki geszeft się udało zrobić. Tu jestem przeciążony i muszę coś wywalić. Aż mam za dużo fajnych rzeczy. To jest niby niezłe, ale i tak nie mam tego nawet gdzie sprzedać ani nic, także nie będę płakał. Grałem w Dark Souls. Dobra, dobry geszeft się udało zrobić. Łoje, ale bym spadnął teraz. Komunia może dziś i jest geszeft. Ja. Bez mała. Mam nadzieję, że się nie straci tak jak hajs z komunii. O, się bałem, że nie wskoczę. Tak z ciekawości. Po co ci było to serce tu są? Tu Się są. ręce winy. Po prostu mi się należało. W ogóle, czy on jest naprawiony? Tak. Chociaż ten ma więcej... nie. Nie, ten ma więcej damage'u. Można by go było trochę naprawić. Bo się potem zepsuje i będzie buba. Nie grałem w grze o piłce plażowej. Wiesz, że gdyby nie te wyskoki, pewnie nigdy byśmy cię nie przejrzeli. Wiem, ale nie żałuję. Raz się żyje. No dał 2 miecze, Trzeba tak. tylko wskoczyć w Świetlik. A no dobrze. Ej, to jest w ogóle zamek w... Wygląda jak zamek w Kermoren. To jest to? Mam do studni wskoczyć. No dobra. Siup. Łoje, jak w Zagubionych. Ale oślepia. O kurde. Bo Claire płonie. Portal w fontannie? Niezbyt praktyczne. To było ukryte przejście. Używałyśmy go z Anarietą, kiedy... Uciekałyście guwernantce, co też szczęśliwie opisała w swoim dzienniczku, dzięki czemu wiedziałem, gdzie na was czekać. Ale mniejsza z tym. Czy młoda dama zgodziła się pomóc w posprzątaniu bałaganu, za który odpowiada? Zgodziła. I nie mów do mnie jak do dziecka. Wolałabyś, żebym mówił do ciebie jak do oszustki?
Dobra, Regis, opanuj się, hopie. Regis, co się stało z twoimi słynnymi manierami? Przepraszam. Zapomniałem się. Dobrze, że go czoskiem nie rzuciła. Teraz chodźmy. Naprawdę chcę to mieć już za sobą. Z wodzionki, czy coś. O, obrażalska. Jak to baba? Siema Grzesiu, witam. Jak to baba? A, jest 50. Udało się dobić. Siema, siema. Witam wszystkich, tak, żeby się nie co Ładnie. chwila nie witać. Prawda? Piękny widok na całą dolinę. W pogodny dzień można nawet dojrzeć zarys Duntyn. Duntyn? Tyn? Bo ja wiem. Ruina jak ruina. O, ja wiem. Ach, za grosz wrażliwości. Co też Detlaf w tobie widział? Może sam ci powie. Denerwujesz się? Aha. Zawsze się denerwuję przed spotkaniem z byłym. A już zwłaszcza jeśli jest wampirem. Wątpię, żeby był w nastroju do żartów. Wiem przecież. Szczerze, tak, denerwuję się. W ogóle to chciałabym się stąd zmyć. Niby dałam słowo, że pomogę, no ale... Ile ono jest warte? Ale jestem mu winna to spotkanie. I tyle. Ma zmarchy tutaj, tak. Ja to już gadałem kiedyś. Przygotujmy się. Detlaf zaraz tu będzie. Kra. Siana, muszę ci zadać jedno pytanie. Czy ty naprawdę mnie oszukiwałaś? To, co nas łączyło, to był żart? Detlaf, to nie jest takie proste, ja... O no, teraz to... O nie, to bardzo proste. Oszukiwałaś mnie albo nie. Wymowne milczenie. Cóż, w takim razie przyszła pora, żeby się pożegnać. Co? Ale jak? Wat? Dałem się okpić. Zapłaci za to! Prędzej czy później, ale zapłaci! Kurde, kaliło się kupić tą Było się nie wstążkę. trącać, Wiedźminie! Fest.
O, ciulinges. Kurde, mogłem sobie wypić jakieś eliksiry wcześniej czy coś, ale dobra. Trudno. Na żywioł. No, no właśnie. Szukaliście mnie obaj! Zaplanowaliśmy. Dobrze idą. Dobrze krytyczne chodzą. What the fuck? Lepiej zacznij się do nich modlić! O kurwa mać. What the fuck? A, nie włazić w to, kurde. Ej, no to wali przez tego. Przez Quena. To jest niesprawiedliwe. A! Kurde. Ale dobrze, już prawie, ponad połowę mu zabrałem. Tylko mogłem zrobić jedną rzecz. Na miecz sobie założyć do wampirów ten żel tam z Durexa, nasmarować. Taki nasmarować miecz żelem z Durexa. Do bliskich tych spotkań z wampirami. Tak będzie. Tak, potem zachodzę wampira od tyłu i nagle go Ładnie tu. znienacka... Aha, dobra. Dobrze. Dobrze, że tutaj... Dobra, to żeśmy gadali. Denerwuje. Wątpię. Wiem przecież. Szczerze. Przygotuj. Dobra, Detlaf idzie. To ją uratowało. Dobra. O, i teraz... I teraz ja robię taki ruch, że... Biorę sobie olej przeciw wampirom.
I... No w sumie tyle. Co tu więcej mam do roboty? Odwar z Leszego. Odwar z Widłogona. To jest niegłupie. To jest też dobre. To bym sobie wziął, dobra. O. Dobra, to wiemy jak to idzie. Tylko dostać się w czele. Szukaliście mnie obaj. Nie zareagowali. Zaraza. Wypić w ekwipunku, no ale ja wolę we walce mieć możliwość. Dobra. Transmutował. Jeśli wiem, lepiej zacznij się do nich modlić. No nie, ej, te przejebane te nietoperze są, jak to tak? Kurde. No nie, tak to nie. To nietoperze są przejebane, one normalnie, pomimo Quena... Zabierają. To jest niesprawiedliwe. Quen powinno chronić lepiej. No, ten odwar trzeba sobie wypić i tak, do boju. Podejście numer 3. Mogłoby się szybciej ładować. Ja już bym chciał porobić. Porobić. Dobra. Dobry save. Dobra, teraz sobie wypiję. Oszukaliście mnie obaj. Nie zaplanowaliśmy. Ho! Kurde. Akurat on wtedy broni. Muszę bardziej unik w tył. Oj, nie tak. Dobra. No dalej. Dobra. Transmutacja. Kurde, strułem się. No i teraz najgorsze. Lepiej zacznij się do nich modlić. No tego nie idzie uniknąć, no to jest przejebane. Aj, chuj. I chuj.
A, no i... No i dobra. A, dobra, da się. Ostatnie wpadnie. No i... Dobra. Igni. Nie wiem, czy to coś da. Zobaczymy. Unik w lewo. Znaczy nie odskok, tylko unik. No nie wiem, ale zobaczymy, co mi zależy. Nie no, tu nie ma źle, tu jest dobrze. Dobra. Kurde, mam za słaby kłyn. Nie zaplanowaliśmy. Ha! Po plerach. Kurde, mogę wydutać. Au! No ej! Niedobrze. Ej, zbroja mi się rozje... Dobra, tutaj już jest chuj. Tu już mogę zginąć. Nawet sam se wczytam. Coś tu mi nie poszło. Coś mi się pić zachciało. Nie mogę zrobić. Nie mam żadnych tych. Dobra, spróbujemy. Spróbuję tym mieczem. Faktycznie, może tak. Może tak. Może to będzie lepsze. A, jebnie mnie. Dobra, trudno. Tylko, że... Kurde, sobie guzika rozpiąłem. Żeby niewiasty nie popadały. Co ja to chciałem? Ten, na wampiry. Spróbujmy tak. Chciałem tylko dostać się w czytelę. Oszukałem.
Oszukaliście mnie obaj! Zaplanowaliśmy. Oba. Milcz! Dobra. Mam wrażenie, że tym jest lepiej. Nie mogę przejść. Dobra. Jeśli wiem, lepiej zacznij się do nich modlić! No i teraz tak. Dobra. Mniej więcej... Nie wiem czemu walnąłem silne. Ale dobra. Nie w to kurwa mać! Nie miałem w to włazić! Ale zdupiłem. Aj. LOL, ej, tego nie miało być! To nie tak miało być. Miały puszczać gołębie. Dobra, gołębie uniknięte. Dobra. Kurwa mać, akurat musiało to być przy nim. Jebane gówno. Dobra. Muszę z dala od tych gówien. Wat. Cóż, że to mnie powstrzymał? Gotuj się na śmierć, Wiedźminie! Kurwa, tam czate serce. Serca na pyrę. Dobra. Wypierdalamy.
Trefla. Po jednym. Po jednym metodycznie. I kończymy zabawę. Chyba. Czyli tak se. Khe. Ja się nim zajmę. Odejdź. To nie... Nalegam. Aż mi się ręce spociły. Ale to była... Nie lubię walk, które są etapowe. Bo nie ma zapisu pomiędzy etapami. No. I jest irytacja. Pomiędzy etapami. No, Geralt. Do twarzy ci w tym wdzianku. Daj spokój. Wyglądam jak pajac. Kaftan jest uszyty według prawideł sztuki szwalniczej, z najlepszych dostępnych materiałów. Ale żeby to docenić, potrzeba odrobiny ogłady. Nawet najdoskonalsza szata może pokryć tylko niedostatki urody, ale nie braki w wychowaniu. A, Zasadniczo nie mam w zwyczaju dyskutować o gustach. Ani to ciekawe, ani produktywne. Obecny tutaj Wiedźmin organicznie nie cierpi formalnych okazji, a taka właśnie niebawem go czeka, co jest dla niego źródłem nieustannej zgryzoty. Nie bierzcie, mistrzu, do siebie jego zachowania. Jest drażliwy, bo zżera go trema. Trapi się, że nie będzie umiał godnie zachować się w obliczu książęcego majestatu. Nie dziwię się. Tak czy inaczej, order Vitis Vinifera, najwyższe odznaczenie tu są, wymaga odpowiedniej oprawy. Virtuti Militari i Nie odrodzenia można Polski. oczekiwać, że księżna udekoruje nim utytłany pancerz. W pałacu przywiązuje się ogromną wagę do formy. Tradycja, etykieta. Tradycja nakazująca doceniać w pierwszej kolejności pozory. Wielkopański blichtr i źle ulokowana hojność
Fizolofuje. O, ten filozoficzny ton to pewnie dlatego, że tobie nie zasponsorowano nowego ubrania, co? Bynajmniej w taki ton wpadam zawsze, kiedy myślę. A zdarza mi się to, wyobraź sobie, całkiem często. No Poza nie. tym nowy strój wcale mi nie jest potrzebny, bo na uroczystość się nie wybieram. A to dlaczego? Bo w przeciwieństwie do ciebie nie muszę. Zacznę pakować moje rzeczy. Rozumiem, że dołączysz do mnie. Bogatszy o order i nowe doświadczenie. Jasne. Wiesz, sporo się ostatnio nasłuchałem o hojności i innych cnotach. Mnie to też nie daje spokoju. Ostatnia z cnót, współczucie, to jedyny element układanki, który się nie zgadza. Chcesz mi powiedzieć, że nagle uwierzyłeś w teorię 5 cnót? Po tym wszystkim, co odkryliśmy? To nie jest kwestia wiary, guseł czy innych podań ludowych. Tu chodzi o czystą logikę. Syjana miała wszystko zaplanowane z góry. Gdybyśmy jej nie powstrzymali, z pewnością padłaby i 5. ofiara, którą Gawieć skojarzyłaby z brakiem współczucia. Ale to już nie ma znaczenia. Wypytałem posłańca, kiedy mi wręczał zaproszenie na ceremonię. Siana trafiła do pałacu i siedzi w odosobnieniu. Pod naciskiem dworzan księżna zamknęła ją w wieży. Nie chcesz się przekonać, kto jeszcze jej wadził? Przed uroczystością zdążylibyśmy porozmawiać z tym urwisem Pucybutem. To on dostarczał Detlafowi listy z nazwiskami. Może coś przeoczyliśmy. Nie przypominam sobie, żeby Pucybut cokolwiek o tym wspominał. Skąd wiesz, że to on dostarczał listy? Kiedy ty pławiłeś się w chwale i mierzyłeś nowe ciuszki, ja przeprowadziłem swoje śledztwo. Powinieneś być ze mnie bardzo zadowolony. Zacząłem od przygotowania sporego zapasu mikstury do polerowania dla naszego młodego przedsiębiorcy. Zauważyłem, że w społecznościach uliczników zasada wzajemności jest nadrzędna wobec wszystkich innych reguł i żaden dobry uczynek nie pozostaje niewynagrodzony. Oczywiście to samo tyczy się uczynków złych i szkodliwych. Jaki to ma związek z listami? Kiedy Pucybut zgłosił się do mnie po beczułkę, zasugerował, że coś wie. Po prostu, gdy z nim rozmawialiśmy, nie zadaliśmy odpowiednich pytań. Wystarczyło go lekko pociągnąć za język, ale w odpowiednią stronę. W końcu przyznał mi się, że to on dostarczał Detlafowi listy. Wiedział, że to dla mnie cenna informacja. Odwdzięczył się, jak umiał. Dobra, idziemy. Właściwie czemu nie? Możemy iść razem, o ile tu już skończone. Z mojej strony tak. Teraz wszystko zależy od tego, czy będziesz w stanie godnie zaprezentować moje dzieło na uroczystości. No nie wiem. I czy go przedtem nie zniszczysz, szwendając się po podejrzanych miejscach. Będę uważał. O, pan z mieczami! Witam, witam! To co, pucowanko? Brudne buty uwłaczają powadze profesji. Zapraszam! Chcemy o coś zapytać. Znowu? O, proszę bardzo, ja popieram wolność słowa i wszelką informacją chętnie się podzielę. Ale czemu by nie wyczyścić bucików przy okazji? Może i rzeczywiście przydałoby się pastowanie. W takim razie ja również skorzystam. Mój znajomy mawiał, że buty powinny być zawsze tak czyste, jak dusza tego, kto je nosi. Oho, ho. Buty są zwierciadłem duszy. To doskonałe hasło. Jak idą interesy? A dobrze, nie narzekam.
Byłoby jeszcze lepiej, gdyby niektórzy, oprócz pogaduszek, korzystali także z moich usług. Ha! Te listy, które dostarczałeś mężczyźnie w Surducie. Pamiętasz? No pewnie, przecież ja młody jestem, na pamięć nie narzekam, ale... Jeśli zamierzałeś powiedzieć, że ta informacja mnie będzie kosztować, to nic z tego. Skąd te listy brały się u ciebie? Żebracy przynosili. Co? Dlaczego nie powiedziałeś nam tego, kiedy poprzednio rozmawialiśmy? Przecież o żebraków nie pytaliście. Ci żebracy, wiesz coś o nich? Ilu ich było? No, 4. Każdy przyniósł jeden list. Tylko 4? 5 na pewno nie dostałeś? No przecież umiem liczyć. Wiesz coś jeszcze? Coś łączyło tych żebraków? A co może ich łączyć? Przecież każdy jest inny. Niektórzy mają buty nie do pary, a inni wcale nie mają butów. A wiem już, co ich łączy. Wszyscy nie mają domów. Mały, bo stracę cierpliwość. Wytęż pamięć. Ci żebracy. Pamiętasz, jak wyglądali? No pewnie, ja mam dobrą pamięć, mówiłem. Byli obdarci, brodaci, mieli dziurawe ubrania. O zapachu to już nie wspomnę. A o butach to już mówiłem, więc nie będę się powtarzał. Geralt, pozwól, że ja zadam pytanie. Posłuchaj, chłopcze. Chętnie przygotuję dla ciebie dodatkową beczułkę tego środka do polerowania. Ale skup się i odpowiedz najlepiej, jak umiesz. Wiesz, gdzie ich znaleźć? No jak to gdzie? Pewnie w przytułku. Gdzie to jest? No, to przecież każdy wie. Tu niedaleko, tymi schodkami, a potem w prawo. Dzięki. Masz tutaj za fatygę. Musimy się rozejrzeć za tym przytułkiem. No dobra. To idziemy. Do przytułka. W prawo. To tutaj? Co tu pisze? No nie wiadomo. Znaczy co stoi napisane. Panowie, po co te nerwy? Porozmawiaj... A ty czego tu chcesz? Porozmawiać. Rozmawiać to się tutaj nie da. My już żeśmy próbowali, ale nic nie dociera. Teraz będziemy inaczej tłumaczyć. Panowie, spokojnie. Albo sam się wyniesiesz z tymi zawszonymi żebrakami, albo ci pomożemy. Skończyła się cierpliwość. Nie będzie tu żadnego śmierdzącego przytułku. Wynocha stąd! Tu porządni ludzie mieszkają. No dobrze. Rozumiem, że przeszkadza wam przytułek. Tylko nie rozumiem czemu. No patrz na tego, Ballard. Następny obrońca biedoty się znalazł. Przeszkadza! Tu obok nasze baby i dzieciaki mieszkają. A koło takich dziadów przyzwoici ludzie boją się nawet przejść. Ci porządni ludzie, o których mówisz, to niby wy? A co, masz jakieś wątpliwości? Szczerze powiedziawszy, mam. Słyszałeś, Artura? On nas, kurwa, w biały dzień obraża! Przejdźmy na stronę, dobry człowieku. Mój przyjaciel poradzi sobie z niesprzyjającymi okolicznościami. Ja se też poradzę z okolicznościami, przepraszam, już se poradziłem. Dobra. Kurde, 49 level. What? I to jeszcze z 2 naraz? Dobra, dam sobie radę. Kurwa, boli! Letko poszło. Dobra, zrozumiałem aluzję. Chłopaki, spadamy stąd. Dziękuję serdecznie za pomoc. Próbowałem z nimi negocjować, ale obawiam się, że gdyby nie wy, pobiliby mnie. Jestem niezmiernie zobowiązany. Czego od ciebie chcieli?
To sąsiedzi. Chcą, żebym przeniósł przytułek w inne miejsce. Nie podoba im się, że pomagam żebrakom. Ja bym się nawet mógł przenieść, ale nie mam dokąd. Przychodzisz z jakąś sprawą do mnie, tak? Co mogę dla ciebie zrobić? Co to jest za miejsce? To dom żebraków? Można tak powiedzieć. Przychodzą tu, żeby odpocząć i zjeść coś ciepłego. Czemu im pomagasz? Bo tego potrzebują. Kurde, prawdziwy chrześcijan, Samarytan. Przyszliśmy po informację. Poszukujemy człowieka, który miał się skontaktować z Pucybutem z Ride Garl. Z Pucybutem? Znam go. Miły chłopak. Wiesz, kto z twoich podopiecznych miał się z nim spotkać w najbliższych dniach? Przykro mi, nie mam takiej wiedzy. Ale możecie tutaj zaczekać. Niedługo wszyscy zaczną się schodzić na posiłek. Sami z nimi porozmawiacie. Dzięki. Zaczekamy tutaj. To miło z twojej strony. Moi drodzy, zanim podam zupę, ci dwaj dżentelmeni chcą wam zadać pytanie. Skupcie się proszę i odpowiadajcie z sensem. Jeśli będziecie kręcić, posiłek się odwlecze. A tego byśmy nie chcieli, prawda? Wiem, że 4 z was w ostatnim czasie dostarczyli do Pucybuta zapieczętowane listy. Wiecie, o co chodzi? Jeśli tak, to powiedzcie. Romain, ty coś wiesz? A co ja tam się będę wyrywał? Było mówione, żeby nikomu nie opowiadać o listach. Ale mnie możesz powiedzieć. Miałeś list i oddałeś go, tak? Bardzo dobrze, Romain. Dziękuję. Kto jeszcze? Ja też miałem! Oddałem go Pucybutu! I młody miał swój, ale go tu nie ma. To nie przyświadczy. Młodego znaczy. A ja jeszcze mam list. Mam go oddać dopiero we 2 dni po świętym Barnabie. Dobra, trzeba grzecznie. Potrzebuję tego listu. To bardzo ważne. Tobie już na nic się nie przyda. Ale ja go muszę oddać do rąk własnych i nikomu nie pokazywać. Tak powiedziała ta pani. Groźna była. Lepiej współpracować z osobami, które są prawe i uczciwe. Ci ludzie bardzo pomogli nie tylko mnie, ale i wam wszystkim. Jeżeli jakaś osoba ci groziła, to nie jesteś moralnie zobowiązany, żeby dotrzymać obietnicy. Dobra, to masz w takim razie. I tak nie chciał mi się łazić do Pucybuta. Tam zawsze tyle błota. Zaraza. I co? Faktycznie 5. nazwisko? Sam zobacz. No. Powiem ci, że nawet ja się tego nie spodziewałem. Tym razem zajmiesz się księżną. No, wygląda na to, że nie doceniliśmy Syjany. Tak, grzech czuł. To znaczy, że Detlaw miał dosłownie wyrwać jej serce. Ale najpierw skręcisz jej kark. Zastanawiające. Teraz twoja układanka jest kompletna? Ta sprawa właśnie przestała być ciekawą łamigłówką. Zrobiła się niezwykle poważna. Mamy dowód, że w Toussaint planowano zamach stanu. To ona miała być ostatnim celem Detlafa. Siana planowała to od początku. Z pewnością. To logiczne, Geralt. Najpierw 4 pozornie przypadkowe trupy. Akurat tyle, żeby ludzie uwierzyli w istnienie mściwej bestii.
Siana dokonała zemsty, nie ściągając na siebie podejrzeń, a ostatnią ofiarą miała być księżna. Gdyby udało się jej doprowadzić plan do końca, nikt nie kwestionowałby teorii, że Anna Henrietta padła ofiarą własnych postępków. Przecież całe Beauclair wiedziało, że Siana została usunięta z dworu. Łatwo powiązaliby Annę Henrietę z brakiem współczucia. Ale dlaczego Siana miałaby mordować siostrę? Z pragnienia władzy? Z zawiści? Z wrodzonej skłonności do łotrostwa? Wszystkie te powody do niej pasują i nie wykluczają siebie nawzajem. Zresztą, jeśli cię to ciekawi, możesz sam ją zapytać. No i tak też W zrobię. sumie chętnie poznam jej motywację. Kurde, jak się zamotlało Się wszystko. bardzo chwali. Dobrze czasem zajrzeć w oblicze zła. Czy aby trochę nie przesadzasz? Wykorzystała mojego przyjaciela jako maszynę do zabijania. To mi daje wystarczające prawo, by ją potępiać. Ale popieram twój pęd do wiedzy. Wszak według niektórych filozofów empiria to jedyne źródło wiedzy. Mówiłeś, że księżna trzyma Sianę pod kluczem. Dworzanie nalegali na znacznie ostrzejszą karę. Myślę, że Anna Henrietta chciała w równym stopniu bronić siostrę przed samosądem, co swoich poddanych przed przestępczynią. W każdym razie siedzi w zamkniętym skrzydle pałacu. Oczekuje na oficjalny proces. Będę musiał jakoś ominąć strażników, żeby się do niej dostać. Idziesz ze mną? Skądże? Zaczekam na ciebie na Mer Lachaise. Po tym, co wyprawiał Detlaf i jego pomocnicy, wolę się nie pokazywać w pałacu. Poza tym nad towarzystwo książęcej arcysiostry przedkładam prostotę wywaru z mandragory. Czyli mówiąc wprost, idziesz się upić w samotności, bo nienawidzisz Siany. Nie lubię takich kategorycznych stwierdzeń, ale przyznaję, nie ręczyłbym za siebie w jej obecności. Okrutnie obeszła się z Detlafem i doprowadziła do jego śmierci. A teraz jeszcze to? Nie, Geralt. Będę czekał na cmentarzu. Kurde, moi drodzy, skomplikowało się wszystko masakracyjnie. A już byłem pewny, że to już jest wszystko jasne. Okazuje się, że nic nie jest jasne. Także już w tym odcinku dociągnijmy wątki do końca. Kurde, Xarden, nie spoiluj. Nie wolno, nunu. Wszystkie takie hasła, nawet ile jest ścieżek i tak dalej, wszystko to są spoilery, ja tym pogardzam. Nie wolno tak. Czy to jest bardzo daleko? No dość. Chyba się teleportnę. Mer Lachaise, Perlage, Cisowianka. Ale save'ne. A, wyżej. To tam, Geralt. Geralt ma dziwny promień skrętu. Stać! Z drogi, muszę się pilnie zobaczyć z Sianą. W jakiej sprawie? Muszę ją przesłuchać. Wypłynęły nowe fakty, które wymagają wyjaśnienia. Prawdopodobnie planowała zamach stanu. A, no to... dobra. Wyście są ten Wiedźmin, co sprawy rozwiązali. A to jesteście upoważnieni. Ale macie tylko parę minut. Będę się streszczał.
Tak, mam nowego sponsora. Kolejnego. Już nie mam co z pieniędzmi robić. Sewenka dała 2 gazyliony złotych. Wypchałem se materac przynajmniej, mam miękko. Wiedźmin będzie rozmawiał z osadzoną. Zróbcie sobie chwilę przerwy. Byleby to nie za długa chwila była, bo to nieobyczajnie. Nieobyczajnie. Kurde, jacy tu wszyscy są normalnie święto Przyszedłeś sprawdzić, jak się miewa? jebliwi. Dobrze, dziękuję. Wstążeczka od Artoriusa spisała się wybornie. Wielka szkoda, że mi ją zabrano. Wiem, kim miała być 5. ofiara. Matko, to twoje węszenie jest chyba kompulsywne. Ja siedzę w więzieniu. Detlaf nie żyje. Może byś już odpuścił? Siana, przestań udawać, że ci wszystko jedno. Wiem, że to tylko poza. I zaczyna mnie to już naprawdę męczyć. Czemu chciała się zabić? Taki świetny śledczy, a pytał rzeczy oczywiste. No, czemu, Geralt? Czemu? Klątwa Czarnego Słońca może. Bo ja wiem. Może z powodu klątwy Czarnego Słońca. Podobno przeklęte księżniczki najczęściej zabijają bliskich im ludzi. Widzę, że cię jednak przeceniłam. Nic nie rozumiesz. No to sorry. Co teraz? Podzielisz się swoim odkryciem z Anną Henriettą? Jej życie nie jest już co prawda zagrożone, ale może dołoży ci jakąś premię do nagrody. Pewnie się podzielę. Niekoniecznie ze względu na pieniądze. To czemu? Powinna wiedzieć, bo jeśli kiedyś cię uwolni, pewnie znowu spróbujesz ją zabić. Pewnie tak. Przynajmniej jesteś szczera. Wreszcie. Kłamstwa mają sens tak długo, jak istnieje szansa, że ktoś w nie uwierzy. Wiesz? To odświeżające na swój sposób mówić to, co myślę. Więc chyba to jeszcze trochę pociągnę. Byłam dla ciebie miła tylko dlatego, że chciałam się z tobą przespać. Nie! Myślałam, że może mi się do czegoś przydasz. Nie no, wiedziałem, że tak Twój będzie. kumpel Regis cię wykorzystuje. A Anna Henrietta widzi w tobie tylko bezwolne, tępe narzędzie. I ma rację. Ja będę taki teraz zraniony Geralt. Lubisz ranić ludzi, co? Przykro mi, ale nie dam ci tej satysfakcji. Wiesz, wiedźmińskie mutacje. Ciężko mi dopiec. Nie bój się. Jeszcze znajdę jakiś sposób. No cóż, żegnaj, Siana. Wyszło tak se. Pan de la Tour sobie życzy cię widzieć. Pójdziemy od razu? I idziem. Chodźmy. Też mam do niego sprawę. Damien, Geralt, najwyższy czas. Gotowy na ceremonię? No fajne masz szramy jak popek. nie wyglądasz najlepiej, Damien. Co się stało? Miasto było atakowane. Nie sądzisz chyba, że stałem i patrzyłem na to wszystko z jakiejś wieży? A pęknie mi dupa, powiem. Posłuchaj. Znalazłem dowód na to, że Anna Henrietta miała być 5. ofiarą Detlafa i Sianny. Jesteś tego pewien? Obawiam się, że tak. To niewiarygodne. Mało jej było intryg, morderstw i tego piekła, które rozpętała w mieście? Chciała się jeszcze targnąć na własną siostrę? Na głowę państwa? Natychmiast postawię swoich ludzi w stan gotowości.
Trzeba zwiększyć straż przyksiężnej i dobrze pilnować Sylwii Anny podczas przesłuchania. Zajmę się tym osobiście. Dzięki za czujność, Wiedźminie. Doceniam twoje zaangażowanie. W takim razie zaczynajmy ceremonię. Chodź ze mną. Księżna czeka. W imieniu gildii błagam o pomoc. Jaśnie oświecona. Bez beczek cała produkcja stanie, a wtedy będziemy skończeni. Spłonęły wam wszystkie? Ogromnie nas to smuci. To bardzo zła wiadomość. Tak, jaśnie oświecona. Do pożaru doszło, kiedy potwory wdarły się do magazynu. Błagam o pomoc. Członek Straży Pałacowej zostanie wysłany, aby zbadał zgliszcza. Jeżeli jest tak, jak mówisz, odpowiednia rekompensata będzie wypłacona z książęcego skarbca. Dziękuję, jaśnie oświecona. Wasza miłość. Przybył Geralt z Rivii. Moi drodzy, przechodzimy teraz do kolejnego punktu. Spośród wszystkich obowiązków, jakie spoczywają na mnie jako księżnej, ten jest najmilszy memu sercu. Zostanie teraz przyznany Order Vitis Vinifera. Najwyższe odznaczenie tu są. Niech wystąpi Wiedźmin Geralt z Rivii, zabójca bestii z Beauclair. Życzeniem naszym jest uhonorować Wiedźmina, który ocalił Beauclair przed straszliwą bestią. Niechaj ten symbol przypomina wszystkim, że Wiedźmin na zawsze pozostanie przyjacielem Beauclair. LOL, co to A było? prywatnie bardzo ci dziękuję, Geralt. Damien przekaże ci nagrodę za doskonale wykonane wiedźmińskie zlecenie. Dziękuję. Oprócz tego mam dla ciebie jeszcze niespodziankę. Postanowiłam przekazać ci kilkanaście beczułek sangreal, wina przeznaczonego wyłącznie na książęcy stół. Będziesz mógł go wreszcie spróbować. No jak? Cieszysz się? I teraz, sorry, ale chciała cię już powiedziałem, cieszę się. Tak, bardzo się cieszę. Słyszałem dużo o walorach tego trunku. Dziękuję raz jeszcze. Na zdrowie! Za moment będę rozmawiała z Sianą. Czy możesz mi towarzyszyć? Dzięki tobie odzyskałam siostrę, ale też dzięki tobie wiem, co ma na sumieniu. No jeszcze nie do końca Jako wiesz. głowa państwa muszę ją sprawiedliwie osądzić. Ale z drugiej strony, na bogów, przecież to jest moja siostra. Jeśli moja obecność w czymś pomoże, to oczywiście zostanę. Proszę wszystkich o uwagę. Odbędzie się teraz przesłuchanie osoby zamieszanej w morderstwa, które miały miejsce w Beauclair. Kapitanie de la Tour, proszę wprowadzić Sylwię Annę. Wiedźmin będzie brał udział w tej rozmowie? Księżna poprosiła mnie o to. Sylwio Anno, dopuściłaś się zbrodni. Jesteś jednak moją siostrą
I serce nie pozwala mi potraktować cię jak pospolitą przestępczynię. Dlatego poprosiłam Geralta, aby mi doradził jako osoba bezstronna. Wysłucham teraz, co Wiedźmin ma do powiedzenia. No w zasadzie to ja nie wiem, mnie to tam dobro kraju i tak dalej. Jaśnie oświecona. Jako głowa państwa powinnaś przede wszystkim dbać o dobro kraju. Niezależnie od tego, czym Siana się kierowała, jest ona zagrożeniem dla ludzi. Masz rację. Moi poddani są najważniejsi. Nie mogę o tym zapomnieć. Siano, bez względu na nasze więzy krwi, czeka cię proces i sprawiedliwa kara. Jako księżna będę musiała cię osądzić. Ale jako siostra nie przestanę cię kochać. Wybaczysz mi? Nigdy ci nie wybaczę. Shit! Nie no, tak wyszło, nie? No, baby to Ja nie mogę tak gadać. No. Tak poszło, no. Tak się stało. Nie zawsze mogą być happy endy, nie? Ciekawe, kto teraz będzie rządził. Przyszedłem kupić kwiaty. Jakiś wieniec albo... Nie ma. Wszystko sprzedane. Właśnie miałam się zbierać, bo po co tu będę tkwiła po próżnicy? Nie dziwcie się, panie. Wszystko na pogrzeb poszło. Każdy chciał na grób księżnej bukiet zanieść. Anemony, piwonie, gladiole. Ale ona to najbardziej lubiła zwykłe róże. Wiem, bo czasem jej dwórki tu przychodziły. Najpiękniejsze kwiaty dla niej wybierałam. Pachnące z dużymi bąkami, takie co długo postoją. Płotka Nadal rządzi. nie mogę w to wszystko uwierzyć. Zginąć z rąk własnej siostry. Jak to się mogło stać? No to była moja wina, to fakt. Pytasz, jak to się stało? Szybko i niespodziewanie. Zanim zrozumiałem, co się dzieje, już nie żyła. A, już poznaję. Wyście są ten wiedźmin z północy, co nas przed bestią uratował? Aha, powiedzmy. Czekajcie, proszę. To dla was. Myślałem, że kwiaty się skończyły. Odłożyłam jeden bukiet, żeby samej zanieść. Ale weźcie go. Wiem, że byliście z księżną blisko. Ile jestem winien? Nic. Zachowajcie te pieniądze i wznieście dziś wieczorem toast za jej pamięć. Tak zrobię. Bywaj. Siema, siema.
No wyszło smutno, ale no kurde, tak wyszło, no. W sumie to tej Anny Henrietty nie lubiłem nigdy, nie? Także powiem szczerze, że nie mam wielkiego żalu. Siema Skrzypu, ale zrobię to i poprowadzę inaczej tę rozmowę, bo ja bym chciał inaczej pogadać z Cyaną. Chciałbym tę rozmowę inaczej poprowadzić, ale to już chcę dociągnąć to do końca też w ten sposób, żeby dwie opcje przynajmniej. O kurwa! Ciekawe, gdzie jest mój stary. Ała! Wiedźmin, byłem pewien, że wyjechałeś. Nie mógłbym. Anna Henrietta była... Wredna była. Piękna, dobra. Ja, no. Była najlepszą władczynią, jaką można sobie wymarzyć. A ja ją zawiodłem. W sumie ja myślałem, że jak ja mu powiedziałem o tym, to on coś powie i... No, ale no dobra. Nie obwiniaj się. Żaden z nas się nie spodziewał, że Siana jednak dopnie swego. I żaden z nas nic nie zrobił. Bo nie mógł nic zrobić. Pewnie masz rację, ale... Gdy umiera ktoś tak drogi... Nie sposób nie szukać winy w sobie, a nawet... najtwardszym rycerzom miękną serca. Przyszedłem pożegnać księżną, złożyć jej ostatni hołd. Białe róże, jej ulubione. Wejdź, spoczywa w krypcie królewskiej. Wbrew memu sprzeciwowi. W jednej sali z morderczynią. Co? Kto tak postanowił? Rada regencyjna. Banda starców, którzy zamiast serc mają przepisy i kodeksy. Uznali, że skoro w żyłach Sylwianny płynęła królewska krew i siostra księżnej nie została prawnie wydziedziczona, powinna zostać pochowana razem z Anariewtą. Kurde, taka wola rady, no panie kolego, no co pan zrobisz? Nic. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. A, złożę na obu. Byćmy chrześcijaninem. No i na co ci było to wszystko? Spoczywaj w pokoju. Żałuję, że tak się to skończyło, że temu nie zapobiegłem. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Śpij spokojnie. Stylowa krypta, wielce dyskretna. Marzyłoby mi się takie miejsce wiecznego odpoczynku. W takich chwilach nigdy nie wiem, czy kpisz, czy naprawdę... Naprawdę, Geralt. Naprawdę. Jestem zdania, że to nadzwyczaj spokojne miejsce, pełne subtelnego uroku. Prawdziwie godne księżnej. Wasz smutek z powodu zjawisk i procesów, do których jesteście predestynowani, nigdy nie przestanie mnie zadziwiać. Chodź, przyjacielu. Przyszedłem cię stąd zabrać. Należy ci się trochę wytchnienia po wrażeniach ostatnich dni. Geralt potrzebuje urlopu. Ewidentnie.
Nie zdołałem zapobiec tym śmierciom. Dosyć podle się z tym czuję. Zastanawiam się, czy mogłem zrobić coś więcej. A w Toussaint panuje teraz bezkrólewie, a właściwie kompletny chaos i rozpacz. Księżna umiała sobie zaskarbić sympatię ludzi. Całe Beauclair płacze po niej. Masowa egzaltacja. Cóż, poddani najwyraźniej przejęli niektóre cechy od swojej władczyni. Skąd ten sarkazm? Myślałem, że lubiłeś jaśnie oświeconą. Lubiłem i naprawdę szkoda mi jej. Mnie też. To napij się. Zawsze mi się wydawało, że jesteś naturą trochę bardziej skomplikowaną. Zapijanie smutków? Taka prymitywna metoda? To do ciebie nie pasuje. Cóż, są smutki, na które po prostu nie ma innego lekarstwa. Cokolwiek by nie mówić o Sianie, musisz przyznać, że miała twardy charakter. Tak, przyznaję. Choć akurat w jej przypadku lepiej byłoby, gdyby miała naturę bardziej filozoficzną i gdyby od czasu do czasu nachodziły ją refleksje co do słuszności własnych poczynań. Prawda. Jak znajdujesz ten samogon? Nie za mocny? Jest w sam raz. To zasługa tutejszej mandragory z gatunku Alrauna diabolis. Bulwy rosnące na okolicznych glebach wulkanicznych mają unikatowe właściwości smakowe i charakteryzują się niespotykanym ciemnobrunatnym zabarwieniem. Pasjonujące. Ale nie powiem, udał ci się ten bimber. Czekaj. Właściwie to chętnie zebrałbym korzeni na zapas. Nie miałbyś ochoty mi potowarzyszyć? Teraz? Po ciemku? Teraz akurat naszła cię ochota na żniwa? Jest ciemno. Geralt. Nawet gdybym wspaniałomyślnie założył, że po prostu wyleciało ci z głowy, że jestem wampirem i nie potrzebuję światła, by widzieć, to nigdy nie uwierzę w to, że zapomniałeś, iż tobie też ciemności w niczym nie przeszkadzają. To co? Idziemy? Idziemy. Skoro uważasz, że to taki dobry pomysł, to chodźmy. Ale chyba zapominasz o jednej rzeczy. Świeży korzeń mandragory z tego gatunku jest silnie toksyczny. Nawet dla wiedźmina. Nic podobnego. Nie zdarza mi się zapominać o kwestiach związanych z bezpieczeństwem i higieną pracy. BHP. Proszę, oto rękawice i maska. Załóż je. To nic ci nie będzie groziło. Dzięki. No dobra. Idziemy. Przepraszam. Światło księżyca nastraja mnie marzycielsko. I o czym myślisz? O cyckach sukuba? Nie. Myślę na przykład, że wszystko może wyglądać Nie. interesująco, Śmiesznie. kiedy to odpowiednio oświetlić. Nawet stare truchło trupojada? Za grosz w tobie subtelności. Dobra. Jedną mam. Drugą mam. A gdzie właściwie podział się wampir? Nie będzie łatwo go wytropić. W końcu to wampir. Kurde, Geralt to jest taki jajcarz. Zaraza. Gdzie ty się podziałeś? Jak on tak szybko zdążył tak odejść daleko? Zginiesz What za the to. fuck?
wiedziałem, co robić. Kurde, normalnie Cosa Nostra. Bruksy nazwały cię zdrajcą. Cóż, wampirzy kodeks honorowy jest bardzo prosty, wręcz trywialny. Albo jesteś z nimi bezwzględnie w każdej sytuacji, niezależnie od okoliczności, albo... Przeciwko. Nie odpuszczą ci. No dobra. Tak, nie odpuszczą. Ale szczęśliwie dla mnie obowiązuje jeszcze inna zasada. Niepisana i równie trywialna, co ta pierwsza. Można ją zgrabnie zawrzeć w powiedzonku, co z oczu, to z serca. Dlatego odjeżdżam z Toussaint. Pewnie na długo. Rozumiem. Wróćmy do ogniska. Mam ochotę napić się jeszcze trochę. Niebywały bukiet. Łagodne rozwinięcie i zaskakujący finisz. Nie sądzisz? Niespecjalnie znam się na winach. No to najwyższa pora, byś zaczął się znać. W końcu winnica Corvo Bianco należy do ciebie. A tak na marginesie, zostawiłem dla ciebie prezent w twoim nowym domu. Na szafce, obok łóżka. Dziękuję. A co to takiego? Niespodzianka. Drobiazg. A. Sądzę, że może ci się przydać do pozyskiwania mutagenów. Zastanawiałeś się w ogóle, co zrobisz z faktem posiadania winnicy? Odwiesisz miecze na kołek i poświęcisz się pielęgnacji winorośli? W sumie to nie wiem. Sam jeszcze nie wiem. Może kiedyś skusi mnie żywot poczciwego plantatora. Ej, wiedźminy żyją dłużej, nie? Jak A ludzie. może, kto wie, będę wolał wiedźmiński szlak i patrzenie nocą w gwiazdy nad traktem w towarzystwie potworów? O, powiało poezją, co oczywiście przywodzi na myśl Jaskra. W ogóle go tu nie było. To jest ciekawe. A pamiętasz, jak siedzieliśmy kiedyś całkiem niedaleko stąd, schowani w jaskini, a wokoło szalała śnieżna zamieć? Jak mógłbym zapomnieć? Ruszaliśmy wtedy ratować Ciri z łap Wilgefortza. Tak, choć akurat epizodu z Wilgefortzem nie wspominam najlepiej. A z tego co pamiętam, to i nasz poprzedni pobyt w Beauclair był, rzekłbym, spokojniejszy. Wtedy wydawało nam się, że to takie księstewko z bajki, w którym jedynym problemem jest nie dość duża piwniczka na wino. Pozory, Geralt. Pozory zwyczajem mamunów i doplerów mylą. A właśnie, nigdy nie powiedziałeś, co właściwie stało się z Wilgefortzem. Zabiłem go, ale przyznaję, nie było łatwo. Chciałbym mieć takiego przyjaciela jak Regis, żeby mógł z nim pić gorzołę i on by mi mówił takim ładnym głosem. To jest lepsze jak audiobooki by było. Wiesz już, dokąd zamierzasz odjechać? Dystans ma duże znaczenie. Myślałem o południu. Nilfgaard? Grecja. A czemu nie? Nilfgaardczycy to nowoczesne społeczeństwo. Nikt już tam nie wierzy w wampiry. To może być bardzo przydatne dla zachowania incognito. Ciekawy punkt widzenia. Nilfgaardczycy to takie Niemcy trochę, albo Francja. Tacy nowocześni, ale lubią być zamordystyczni, ale zgnili od środka jednocześnie, tylko że... wiecie. Wiecie o co chodzi. Nie chce mi się teraz nigdzie ruszać. Ha! Posiedźmy tu jeszcze trochę, druhu. Posiedźmy, przyjacielu, posiedźmy. Byliśmy świadkami, a niejednokrotnie sprawcami rzeczy ważnych, doniosłych. Po tym wszystkim
Chyba należy nam się odrobina wytchnienia. Okej, Łosiu, dzięki. Tak. Należy. No, to jest dobre zakończenie, w sensie... To jest takie... To było dobre. To było dobre po prostu. Właściwie to chętnie poszedłbym do domu. To było dobre, ale... Ja jestem... Ja muszę sprawdzić jeszcze inną opcję. Ja po prostu jestem... ciekawy. Jakby tak inaczej. Co by było, jakby było inaczej? Bo tam, że on mi coś zostawił w domu, że mu tak i tak dalej. To w zasadzie już mi niepotrzebne, no bo gra skończona. Ale ja muszę sprawdzić sobie inne zakończenie. Przecież zrobiłem sobie save'a po tamtym zakończeniu, żeby sobie móc zrobić tamto dalej. Ludzie, spokojnie. Tu muszę to zrobić inaczej. Muszę inaczej z nią pogadać. Dobra, to tu wiemy. Muszę... Tak, będzie wodzionka na YouTubach. Pewnie jak ten film jest na YouTubie, to już jest. Wiedźmin... Byle... Przyszedłeś spra... Wiem, kim miała być piąta... Siana. Ba. Czemu? Taki świetny Cymu! Odwróciła się. Bo odwróciła się od ciebie, a potem wykreśliła cię z pamięci. Brawo, Geralt. Tak! Kolejna zagadka rozwiązana. Tak! Twoja niezdrowa ciekawość zaspokojona. Nie podpowiadajcie mi, bo ban. Będę banował. Co teraz? Będę banował za Podzielisz się wszystko. swoim odkryciem za mną, Henriettą? Jej życie nie jest już co prawda zagrożone, ale może dołożyć jakąś premię do nagrody. Pewnie się podzielę. Niekoniecznie ze względu na pieniądze. To czemu? Powinna wiedzieć, bo jeśli kiedyś cię uwolni, pewnie znowu spróbujesz ją zabić. Pewnie tak. A może po prostu przestałabyś wreszcie rozpamiętywać swoje liczne krzywdy i jej wybaczyła, co? A czemu niby miałabym to zrobić? Bo ja Ze chcę. względu na stare czasy. Kochałyście się przecież. Proszę cię, nie wiem, kto ci naopowiadał takich bzdur, ale Czytałem dziennik waszej guwernantki. Bawiłyście się razem, byłyście nierozłączne. A Narietta pakowała cię czasem w kłopoty, owszem, ale też próbowała cię bronić. A kiedy miałaś koszmary, tylko ona potrafiła cię uspokoić. Wiesz, jak to jest. Czas potrafi wypaczyć wspomnienia, a potem w głowie zostaje tylko to, co było złe. to czemu się mnie wyrzekła, skoro mnie tak kochała? Co? O! Nie wiem. Może po prostu ją spytaj, zamiast nasyłać na nią potwory. Tego, co mi zrobiła, nie da się usprawiedliwić. Może. Ale tego, czego ty się dopuściłaś względem jej i całego Toussaint, też nie. A mimo to Anna Henrietta cię nie skreśliła. A? Mówiłeś prawdę tam, w krainie tysiąca baśni. Naprawdę byś chciał, żeby ta historia dobrze się skończyła, co? Wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Idź już, Wiedźminie, bo jeszcze przepadnie ci ten medal. Szkoda by było. Bywaj, Siana.
Beton zmiękł. Tylko czy wystarczająco? Pan de la Tour sobie życzy cię widzieć. Dobra. Chodźmy. Damien. Geralt, Damien. najwyższy czas. Dobra, ja im powiem, żeby być... albo nie powiem. Zaryzykuję. No dobra. W porządku. Tylko się zachowuj. Mniej jak najemny zbir, a bardziej jak człowiek godny najwyższego odznaczenia państwa. Najwyżej se wczytam. Hehe. Wiesz co? Najlepiej w ogóle się nie odzywaj. Nie byda. W takim razie zaczynajmy ceremonię. Chodź ze mną. Księżna czeka. Princesinia. Dobra, to W wiemy. imieniu gildii błagam o... Dobra, Spłonęły wam dobra. To wiemy. Członek Straży Pałacowej zostanie wysłany, aby zbadał zgliszcza. Dobra. Dziękuję. Wasza miłość. Przybył Geralt z Rivii. Moi drodzy, przechodzimy teraz do kolejnego punktu. To wiem. Zostanie teraz przyznany Order Vitis Vinifera. Najwyższe odznaczenie. To wiem. Niech wystąpi Wiedźmin Geralt z Rivii. To wiem. A prywatnie Zabójca bestii z Beauclair. bardzo ci dziękuję, Geralt. Damien przekaże ci nagrodę za doskonale wykonane wiedźmińskie zlecenie. Dziękuję. Oprócz tego mam dla ciebie jeszcze niespodziankę. Postanowiłam, Dobra. będziesz mógł go wreszcie spróbować. I teraz ja jej walę bombę. Nie cieszę się, bo chciała cię zabić. Ha! Bardzo się cieszę i dziękuję ci, jaśnie oświecona. Ale niestety muszę zepsuć ten miły nastrój. Musisz wiedzieć, że byłaś wyznaczona na 5. ofiarę bestii. Siana planowała posłużyć się Detlafem i zabić cię, księżno. To nie może być prawda. Z pewnością się mylisz. Mam dowód. Nie wierzę w to. No i po imprezie. Klimat Za moment będę rozmawiała z Sianą. tak jakby się Możesz mi zepsuł. towarzyszyć? Dzięki tobie odzyskałam siostrę. Ale po tym, co przed chwilą usłyszałam, nie wiem, czy będę umiała sprawiedliwie ją osądzić. Wolałabym, żebyś się mylił, Geralt. Nie mylę się. Co więcej, doradzałbym szczególną ostrożność w kontaktach z nią. Nie przesadzaj, Wiedźminie. To moja siostra. Wiem, jak z nią rozmawiać. Jeśli moja obecność w czymś pomoże, to oczywiście zostanę. Proszę wszystkich o uwagę. Odbędzie się teraz przesłuchanie osoby zamieszanej w morderstwa, które miały miejsce w Beauclair. Kapitanie de la Tour, proszę wprowadzić Sylwię Annę. Wiedźmin będzie brał udział w tej rozmowie?
Będę, bo chcę. Księżna poprosiła mnie o to. Sylwio Anno, dopuściłaś się zbrodni. Jesteś jednak moją siostrą. I serce nie pozwala mi potraktować cię jak pospolitą przestępczynię. Nie mogę uwierzyć, że mnie też chciałaś zabić. To musiał być wpływ tego potwora, Detlafa. Ty byś się nigdy do tego nie posunęła, prawda? Dlatego poprosiłam Geralta, aby mi doradził jako osoba bezstronna. Wysłucham teraz, co Wiedźmin ma do powiedzenia. O, ja teraz będę mediował i będę łagodnie mediował, będę mediatorem. Siana jest rozgoryczona. Wiem, że miała swoje powody, żeby nie pałać miłością do boklerskiego dworu. Choć oczywiście potępiam jej metody. O czym on mówi, Siano? Dobrze wiesz o czym. Było ci na rękę, że mnie wypędzili, bo wiedziałaś, że dzięki temu tron przypadnie tobie. Chociaż to ja jestem starsza. Mogę zrozumieć ministrów. Oni nienawidzili mnie od dziecka i uważali, że nie będę się nadawała na księżną małżonkę. Nawet naszych rodziców rozumiem. Zawsze czułam, że oni po prostu się mnie bali, bo ja miałam odwagę być wolna. Ta wydumana klątwa była im wszystkim na rękę. Ale ty... Na tobie się najbardziej zawiodłam. A przecież byłaś moją ukochaną siostrzyczką. Teraz rozumiesz, Wiedźminie? Ona mnie zdradziła. Sorry za pauzę. Mówisz teraz, że wszystko Dramatyczną. rozumiesz. A przecież przyjechałaś tu, żeby się mścić. Bo zasługują na zemstę. Ale oni wszyscy nienawidzili mnie, odkąd pamiętam. A Anarietta kiedyś mnie rozumiała. Tylko na nią mogłam liczyć. Dlatego jej zdrada boli mnie najbardziej. Nic tak nie boli jak zdrada, no chyba. Wiadomo. Byłyście wtedy dziećmi i jaśnie oświecona, i ty. Nie miałyście żadnego wpływu na to, co się działo. Mylisz się, Wiedźminie. Ona miała wpływ. Pamiętasz, moja droga siostro? Ten dzień, kiedy mnie wypędzili z pałacu? Owszem, to ja wtedy wpadłam na pomysł, żeby obrzucić nilfgaardzką delegację rybimi pęcherzami, które dla śmiechu wypełniłyśmy zjełczałym łojem. Ale to ty w ostatniej chwili postanowiłaś się podpalić. Chciałaś mi zaimponować. I zaimponowałaś, przyznaję. Trafiłaś go prosto w tę obleśną łysinę. W życiu się tak nie uśmiałam. Ale kiedy przyszło do szukania winnych, nie pisnęłaś nawet słowem. Cała odpowiedzialność i cała kara spadły na mnie. To prawda. Nie stanęłam w twojej obronie. Za bardzo się bałam. Rada była jednogłośna. Wyliczyli wszystkie moje straszne przewinienia. Ucieczki z pałacu, rzekomo okrucieństwo i nieodpowiednie przyjaźnie. Wypędzili mnie. A ty, jedyna osoba, która mnie rozumiała, stchórzyłaś i w ogóle mi nie pomogłaś. Ani przedtem, ani potem. I nigdy nie próbowałaś mnie odnaleźć. To nieprawda. Szukałam cię. Słałam za tobą rycerzy. Zbierałam informacje. To ty nie chciałaś być znaleziona. Odkąd zniknęłaś, żyję ze świadomością, że cię zawiodłam. Przepraszam, siostrzyczko. Wybaczysz mi. LOL? What? Zajebę? Może nie zajebę?
Oh. I teraz tą spinkę i jeb w oko. Ale by było, bym się chyba zdupił ze stołka normalnie. Aż się muszę napić, bo normalnie. Ale mi to wyszło romantycznie pięknie, nie? Całkowicie inaczej jak poprzednio. W sumie urok całej tej ceremonii polegał na tym, że była dosyć krótka. O, może dla ciebie, bo szybko się zmyłeś. Oni tam pewnie dopiero się rozkręcają. Wiecznie pijane księstwo. Ja bym tam został, łojerona, bym se tak... Czyżbyś jednak nie przepadał za Tusą? To miejsce jest jak mocne wino, Geralt. Dobre, ale w małych ilościach. Jak znajdujesz ten samogon? Nie za mocny? Jest w sam raz. To zasługa tutejszej mandragory z gatunku Alrauna diabolis. Bulwy rosnące na okolicznych glebach. Dobra, to mega dali. Pasjonujące. Ale nie powiem, udał ci się ten bimber. Czekaj. Właściwie to chętnie... Dobra, zbieraliśmy już, ale zbierzmy jeszcze raz. Uważasz, że to taki dobry pomysł? To Nic podobnego. dzięki. Dobra, dawaj te wszystkie Versicherung łone. I zobaczmy, czy tu coś będzie jeszcze inaczej. Tyk. A co to jest w ogóle? Dublet z bukle. Bukler. Kurde, czemu mi to wylazło z tego? O. Światło księżyca nastraja mnie na... Tak, o cyckach sukuba. I o czym myślisz? O cyckach sukuba? Nie. Myślę na przykład, że wszystko może wyglądać interesująco. Pokrzywiony korzeń mandragory. A gdzie właściwie podział się wampir? Nie będzie łatwo. No i nie go ma wytropić. Regisa. W końcu to wampir. Regis! Regis, where are you? Zaraza. Gdzie ty się Dobra, Ślańsko. Zrobiłem, co musiałem. Ała! Sam porobił. Te bruksy nazwały cię zdrajcą. Cóż, wampirzy kodeks honorowy jest bardzo... Dobra, to tak było. Nie odpuszcz. Tak, nie odpuszczą. Ale szczęśliwie. Dlatego odjeżdżam z Toussaint. Rozumiem. Wróćmy. No i idziemy jeszcze pić. Pijemy. Niebywały bukiet. Niespecjalnie znam. No to najwyższa pora, byś zaczął się znać. W końcu winnica Corvo Bianco należy do ciebie. Dzięki. Dobra, prezent. Drobiazg. Zastanawiałeś się w ogóle, co zrobisz z faktem posiadania winnicy? No, czy ja dalej nie wiem w sumie, co będę robił. Ale może osiądę tam na stałe. A wiesz, chyba tak. No co? Nie śmiej się. Może jeszcze nie dziś i nie jutro. Ale kiedyś chciałbym się przekonać, jak to jest. Budzić się codziennie we własnym łóżku. Przestań, błagam. Brzmisz tak sentymentalnie, że kuby bolą. Może jeszcze zaczniesz pisać memuary jak Jaskier. A pamiętasz, jak siedzieliśmy kiedyś całkiem niedaleko stąd, schowani? Pamiętam. Jak mógłbym zapomnieć? Tak.
Wtedy wydawało nam się, że to taki... Pozory, Geralt. Zabiłem go. Nie chce mi się teraz nigdzie... No, Posiedźmy, przyjacielu. Posiedźmy. Byliśmy... no i Tak. Geralt rzuca teraz Należy. wymowne spojrzenie. Prawie się uśmiechając. Właściwie to chętnie poszedłbym do domu. Ja teraz idę do domu. Tylko gdzie jest mój dom? Kurde, gdzie był mój dom? Winnica Corvo Bianco. Aha, to jest zaznaczone. Idź do domu. Dobra, super, ekstra. To będzie odcinek na YouTubie, będzie miał 2 godziny. To będzie najdłuższy odcinek z Wiedźmina. Ktoś go obejrzy cały, to chyba... Nie wiem. To chyba... Go... No nie wiem. Chyba nie miał akurat nic lepszego do roboty wtedy. Jedziemy! Jademy! Z drogi śledzie. Szef jedzie. Kurde, ten koń jest tak nieprzejednanie zepsuty. Ale nie ma gry z dobrym modelem jazdy na koniu jeszcze. Jeszcze taka nie powstała. Ale pięknie. Źle pojechałem, ale w sumie może być. Zrób szybką podróż. Nie, ja chcę sobie sam pojechać. O Jezus, utopię konia. Czy po Wiedźminie będę grał? Oczywiście, że tak. Dopiero streamuję 5 godzin, 14 minut. Czy najlepsze jeszcze przed nami. Parararirarara. Parararirarira. Dobra, chyba sobie pójdę piechty. Teraz mnie po drodze zabije archegryf, który wyłoni się z nienacka. Nikt nie wie, co to ten nienack. Dla pracy są całe dzionki, a wieczory dla dojrzałki. Jaśnie, panie. Przepraszam, że zakłócam spokój, ale do domu wdarła się jakaś osoba. Próbowałem ją powstrzymać, ale nie chciała słuchać. Kto to taki? Wybaczy pan, ale Jaskier. nawet nie raczyła się przedstawić. Tam normalnie stoi cięgiem jedzenie na stole, oni tam fajnie mają. No i jest. Geralt, nareszcie jesteś. Jaskier? Co ty tutaj robisz? Geralt! No jak to co? Odwiedzam starego drucha. Przywiozłem ci prezent do nowego domu. Podoba ci się? Łociul. Co to jest? Wyglądasz na nim bardzo dostojnie. I mężniej niż w rzeczywistości. Tak? No, malarka jest moją przyjaciółką. Faktycznie mogła mnie nieco poszerzyć w barkach, ale chciała dobrze.
Nie wątpię. Czy to nie jest obraz z twojego lokalu? To jego idealna kopia, która teraz należy do ciebie, żebyś zawsze o mnie pamiętał. To dobrze. A właśnie, Geralt, ważna sprawa. Jakby co, jestem tu incognito. Nikomu ani słowa. Kiedy ostatnio bawiłem w Beauclair, Anarietta, to znaczy księżna, trochę się uniosła i przepędziła mnie na 4 wiatry. Rozumiesz? Nie chciałbym jej drażnić bez potrzeby. No szczególnie teraz. Mądrze. Szczególnie, że sporo dobry ostatnio pomysł. przeszła. Słyszałem plotki, ale chętnie poznam wersję z pierwszej ręki. Może trafi się jakiś materiał na balladę. To co? Oprowadzisz mnie i opowiesz mi wszystko? Jasne. Chodźmy. That's the long story. No ale na szczęście Siana wyjaśniła sobie wszystko z Anarietą. Myślę, że zrezygnowała ze swoich planów. Teraz siedzi w więzieniu i czeka na wyrok. Ale ludzie mówią, że księżna prędzej czy później jej wybaczy. A to ci historia. Widzę, że bardzo dużo mnie ominęło. No patrz, że też nie przyjechałem tu z tobą. Ale u mnie też sporo się działo. Co u ciebie słychać, przyjacielu? Niestety, nie wszystko układa się tak, jakbym chciał. Gdy wyjechałeś z Nowigradu, Priscilla została zaatakowana na ulicy. Była ranna i długo dochodziła do siebie, ale na szczęście teraz ma się lepiej. Co takiego? Kto na nią napadł? Nadal szukam skurwysyna, który ją zranił. Gdy go znajdę, gorzko pożałuję tego, co zrobił. Przykro mi. Żałuję, że mnie tam wtedy nie było. Masz swoje własne problemy i nie mogę oczekiwać, że będziesz przy mnie zawsze, gdy dzieje się coś złego. Poza tym, tu chodzi o Priscillę, więc rozwiążę to sam. Jak interesy? Dalej prowadzicie karczmę z Zoltanem? Czy postanowił zająć się czymś innym? Znasz go. Często opowiada mi przy gąsiorku o swoich planach, ale potem nic z tego nie wychodzi. No, więc ciągle współpracujemy. Ostatnio odkryliśmy, że największy importer wina w Nowigradzie jest oszustem. Wyobrażasz sobie? Dolewa wodę do wina i robi to tak sprytnie, że w smaku byś nie odróżnił. W takim razie jak wpadliście na to, że oszukuje? Pewnego dnia dopadła mnie melancholia i postanowiłem się, wiesz, trochę upić. Rozumiesz? Nawet trochę bardziej niż trochę. Wypiłem jedną butelkę, nic. Wypiłem drugą, lekki szum zaledwie. Wiesz, może masz coraz mocniejszą głowę. Trening czyni mistrza. Ale bez przesady. Dopiero po 5. flaszce zaczęło mi się dwoić przed oczami. Wtedy pomyślałem, że może to jest kwestia dnia. Dlatego nazajutrz powtórzyłem mój eksperyment. Efekt był ten sam. Opowiedziałem o tym Zoltanowi. On też to sprawdził i potwierdził. No to przycisnęliśmy importera i się przyznał. Zagroziłem mu, że rozpowiem o jego bezeceństwach, jeśli nie da mi zniżki. Dał. No i tak się robi wielkie interesy. Jak interesy? Dalej prowadzicie karczmę z Zoltanem? Ej, nie, to... Znasz go. Często opowiada mi przy gąsiorku o swoich planach, Myślałem, że... ale potem nic z tego nie wychodzi. No, więc ciągle współpracujemy. Ostatnio odkryłem... Nie, to było, ja to Wypiłem, źle ale klikłem. wtedy zagrozi... Co zamierzasz? O. Na długo zostajesz? Jeszcze nie wiem. Pewnie chwilę zabawię. Zawsze lubiłem Beauclair. To miejsce jest stworzone dla poetów. To co będziesz robił w Beauclair? No, to miasto jest pełne błędnych rycerzy, a każdy z nich potrzebuje ballady, która będzie sławiła jego czyny. Wyobraź sobie, że już zgłosił się do mnie rycerz, który od lat walczy z pogodą. Nienawidzi zwłaszcza wichury z deszczem. Walczy z pogodą? Niby jak? Obiecał, że mi pokaże, jak nadejdzie pora. Drugi rycerz postanowił przenieść górę, ponieważ jego chorej matce przesłania widok zachodzącego słońca. Lol. I przenosi kamień za kamieniem. Martwi się tylko, czy jego matka dożyje końca roboty. Z tego co słyszę,
Chyba rzeczywiście materiału na ballady ci tu nie zabraknie. To elo. Bywaj, Jaskier. Do zobaczenia, Wiedźminie. Zaś ta mandolina. Ej, ale on mi coś zostawił w domu, nie? Ktoś pokazał tym naszym zakutym... W sumie to nie wiem, o co mu chodziło. Tak dokładnie. O, ale mi wywalił pamflet. Mutagenerator? Tworzy mutageny. Lol. No fajnie. Fajne mam osprzętowania. W sumie mam Geralta rozwiniętego konkretnie. Całkiem. 50 poziom, mógłbym sobie na przykład wykupić coś takiego. Dać to tu. Zboostować postać. Dobra, tyle. Zapisuję i tu można by robić jeszcze mnóstwo poboków. Kończę odcinek na YouTube'a, jeżeli ktoś dotrwał do końca, 2 godziny, chyba 10 minut, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się, no już przy okazji Wiedźmina raczej nie, ale przy okazji innych gier, także pa pa.